Komandante Operasionál Nasionál PNTL, Superintendente Xefe Pedro Belo konsidera Marxa da Paz ne'ebé organiza husi negosiante ambulante sira iha Parlamentu Nasionál nia oin ilegál no kontra lei manifestasaun artigu 5. Komandante Operasionál Nasionál PNTL, Superintendente Xefe Pedro Belo hato'o lia hirak ne'e iha kuartél PNTL Caicoli, Dili. Pedro Belo esplika, karta ne'ebé negosiante ambulante sira hato'o ba Komandu PNTL Munisípiu Dili hateten katak, manifestasaun negosiante ambulante sira ne'e atu hala'o iha Largo Lecidere, la'ós iha Parlamentu Nasionál oin. Maibé iha implementasaun manifestante sira halo fali manifestasaun iha Parlamentu oin, nune'e polísia halo intervensaun hodi tiru gás lakrimojéneu no detein manifestante na'in-rua iha sela detensaun Munisípiu Dili durante oras 72, hodi submete ba primeiru interrogatóriu. Karta ne'ebé maka sira fó dia 1 ne'e, iha karta laran ne'e sira bá halo sira-nia atividade ne'e iha Largo Lecidere. La'ós iha Parlamentu oin. La'ós iha Parlamentu oin. Iha artigu 5 Lei Demonstrasaun nia hateten katak fatin ne'ebé maka bandu para labele atu halo demonstrasaun, ou ninia distánsia, iha artigu 5 nia hateten katak distánsia ba fatin ne'ebé maka proibidu para labele halo demonstrasaun, maka hanesan órgaun soberanu, liuliu hanesan Parlamentu Nasionál, Palásiu Governu, Palásiu Prezidente, nune'e mós portu, aeroportu, ne'e lei demonstrasaun la fó fatin para ita atu halo demo. Ne'e tenke distánsia ne'e 100, 100 iha ne'ebá. Kuandu ita kontra ona artigu 5 Lei Demonstrasaun ninian, maka iha artigu 7 mós iha ne'ebá nia hatete katak, kuandu kontra ona artigu 5, polísia tenke halo intervensaun. Iha lei demonstrasaun nia hatete. Kuandu halo intervensaun, para ema ne'ebé maka halo demo iha ne'ebá, nia labele halo demo iha fatin ne'ebé maka hanesan bandu. Bainhira polísia la hala'o ninia funsaun tuir artigu 7 Lei Demonstrasaun, maka órgaun soberanu ka sé de'it bele halo keixa, hasoru polísia, tanba polísia la hala'o ninia devér ho di'ak. Tanba ne'e maka polísia nia atuasaun horisehik sira atu hala'o ne'e bazeia ba Lei Demonstrasaun númeru 1/2006, artigu 7. Tanba sira kontra ona artigu 5. Tanba ne'e maka polísia hala'o ho ninia servisu ida-ne'e. Entretantu, manifestasaun negosiante ambulante ne'e realiza iha tersa-feira, loron 2 fulan Abríl tinan 2019. Husi manifestasaun ne'e, ema na'in-rua hetan kanek, maibé seidauk iha investigasaun profundu hodi hatene loloos kona-ba motivu manifestante sira-ne'e. Kanek tanba kona imboluk gás lakrimojéneu ka tanba kauza seluk ruma. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.